Mukti. Déwa Ratu Agung. Apa Resi Jeliang paiketan déwék lamun kaliyan iki. Uli sesukat Resi déwék pada ngiring kadiangan dané. Tabeng ujung kiring jagat Kediri pamekas. Dané Gusti Taskara Maguna. Dané sayuwakti kang pasca ritatkalané ngabih kati Ida Sang Prabu Narwati ngriki ring jagat Kediri. Ritatkala kadi dané ngabih linggih Ida Sang Prabu. Ida Sang Prabu ritatkala nyétra jagat ring jagat Kediri. Dadi pinaka pamekas ritatkalaning pamargi. Satyam Siwam Sundaram. Sing ané kalaos satyam, satyam adalah kebenaran. Ritatkala nyalanang madan agama, satya kebenaran ané utama. Madasar antuk Sang Hyang Aji Sastra. Siwam, ané kalaos siwam, kesucian. Sangkaning Ida Sang Hyang Parama Wisésa, maraga suci patut rereh alih antuk kasucian. Sundaram, keindahan. Maagama yén sing ada keindahan, sing ada daya tarik agama. Awinan Ida dané sareng sami para istri-istri lanang-lanang, sami para sida sampun memunculkan keindahan. Hop, kartala cai énggal-énggal tuh. Dabdabang, dabdabang ibaratnya. Bener, Gus, bener, Gus. Awas, dia makan sabut baru. Yo. Kartala cai. Adalah. Masa déwék, masa déwék, cang Beli. Yalah, yalah, yalah. Pang sing énggalan peteng tuh. Nah, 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 nah. Oh. Ya. Ngadang awak bisa. Aduh, gening ciné ngremeng kanti kiap benci mangku ngopi. Iya. Ané raosan cai tut sing ada lén. Oh, tatkalaning idup dini di jagaté di guminé, da mapi-mapi, da ngaku-ngaku duh. Suwiréh sing ada jelema ané sakti. Oh, lah. Gaki. Ané raosan cai tut ritatkalané idup dini di jagat. Saja. Idup di guminé, kita ke raos cai. Nah. Dabdabang, dabdabang déwék cainé, yén mirgamayang cara anak nyampat. Hah? Nganak sai tumbuh. Ngilang. Oke. Ané raosan cai tut sing ada lén. Mula idup dini di jagaté ané madan mercapada. Ada ané mercapada. Sing ané kraos mercapada gitu. Sing ané kraos mercapada. Merca ané madan cacad, pada ané ngaran gumi, ané lekad dini gumi sing ada nama paripurna, maka yang mawak cacad. Aji nawang. Awinan sing dadi nyacad nak cacad. Nyén ja demen nyacad nak cacad to jelema cacad. Ja. Awinan ritatkalané I Nyoman Karang nuturang pianakné, cening nirgamayang idupé cara anak nyampat. Cara anak nyampat. Serahina muncul permasalahan hidup. Satu bisa diatasi, satu muncul masalah. Sing telah-telah masalah. Oh, bener. Ada. Tukang gending sini. Iya, Din. Liu kenu pepelajahan. Waluya kadi metek bintang, tondén dasa srupa paling. Artiné? Idup manusané tut Yén jelema ngaku-ngaku duweg, ngaku-ngaku pradnyan. Ngaku cara pradnyan. Metik bintang tondén dasa suba paling. Jani ci bang beli dispensasi. Jani kan ci dadi orang beli kéné. Nah, nah. Asal maling orang beli tuntut lapor kén Mén Yudi. Makékér, Cang. Hah? Oh. Ada. Aja dah, aja dah, ayo. Sing maan. Maksudnya? Godoh, sing maan, sing godoh pisan. Apa maan? Nasi kotak. Makékér. Eh? Oh. Aja dah, aja dah, aja dah. Sing dadi joh, oh, sing dadi joh. Sing dadi joh. Apa? Hah? Oh. Aja sama. Duri, cek goyang, duri, duri, duri. Nah. Aja sama, aja sama. Sing idang. Bahasa Cina. Cuaca lagi buruk. Sing idang ke Sumbawa. Bang, wah, ada masih nak gedé, gedé, gedé. Man, man, kékén, aja Sumbawa. Aja Sumbawa. Oh, ke Sumbawa, sih kata artinya, nah. Oh, gitu. Ya, kan, Bang, ya, jadi, anu, kon inget lah, masih belum. Oh! Oh. Aja kulon, aja kulon, aja kulon. Aja kulon, ya, aja kulon. Oh. Iya. Usan gelindang-gelindang. Maksudnya? Pan molan. Aja kulon sing dadi bakat, ki sing dadi bakat. Sing dadi bakat. Oh. Sing dadi adéng-adéng, dari tatkala ning ngiring kali pemargan dané. Nah, ya setuju gitu. Dané Gusti Patih maraga wibawa. Maraga wibawa, maraga wikan. Oh, pradnyan mawibawa. Yén dini ajak duang banjar. Benar. Cuman Mangku Nopi né wibawa. Mawibawa Mangku Nopi. Oh. Sawiréh ada ané bawa. Asal ia teka siap timpal. Siap timpal. Kamu siap. Adi kata? Iya, sing merto. Ya. Asal pun teka siap. Tawang ya, mau kenyel nih, buri 2 bulan ben ngayah. Nah, bakti kékén nih. Masanggal sing dadi ka pura. Sing dadi. Kejeroan sing dadi masanggal. Persyaratane sanggal sing dadi aba ka pura tawang ci. Apa ngawéna? Sanggal lipat nganggeh. Ané nomor 2, sanggal nyicil. Nomor 3 sanggal ban ngelamit. Ada. Sing dadi aba to? Sing dadi aba. Nah, yén saluk dadi, yén aba sing. Ah. Dong kan apa ya? Sing dadi bawa baru. Asal boga punya tengah gedé apa penonton gitu. Di tengah apa ya gedé apa ben lu. Oh. Apa karena istri-istri ini masanggul? Istri-istri ini masanggul? Lah, kaja, oh, ya. Sida lah kelod, sida nak masanggul, belum. Saja, saja. Dini. Nah. Ané istri-istri lingsir-lingsir. Ané istri-istri lingsir-lingsir masanggul, masanggul. Masanggul. Mapusung tagal. Mapusung tagal. Ané bajang-bajang. Ané bajang-bajang. Mapusung gonyer. Mapusung gonyer. Ada artiné pang ci nawang. Artiné to? Yén lanang istri-istri suba lingsir-lingsir. Benar. Manut tekéning yuswa, manut tekéning umur. Patut tekéning umur né. Ada kemungkinan keras. Asbok. Ah, asbok né. Sing dadi. Karya gedé buka jani sing dadi, sehelai rambut pun tidak boleh jatuh di kayangan suci. Sing dadi ulung mbokné. Oh. Sing dadi. Awiné masanggul. Gitu, artiné pang sing protes istri-istri. Mengkono masanggul raga. Ané bajang-bajang. Ané bajang-bajang, sing masanggul gonyit. Mapusung gonyer. Ha? Mapusung tekak. Mapusung tekak. Mising lenteng. Mising lenteng, dik. Artiné nak bajang tekak. Nak bajang tekak. Oh, maka ciri yén nu madan Anoman. Anoman, Anom. Wah, Anom. Anom. Sekan tabuh inget siwasin. Pilihan sekan tabuh itu. Pilihan. Sia, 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 aduh aja amolas aja selai abesik gén manggalih nih. Nah, jawab kan duri ya. Mau besik gén galih nih, ya, kan? Besik gén galih. Ah, besik gén. Mak angkat tangan nih. Oh, dia duri. Duri tukang kendang dia bagus tuh. Duri nyelekak. Wah! Oh. Anak-anak sekarang perlu dirangsang. Ah, dirangsang. Di dalam perjalanan untuk melanjutkan seni dan budaya di Banjar Kepulauan Gunung. Melanjutkan seni budaya Duang banjar né. Makanya perlu pemimpin yang cerdas. Ah, perlu pemimpin yang Cari pemimpin yang punya identitas. Identitas tinggi. Yén pemimpin alih yang berciri khas. Berciri khas. Oh. Apa to? Lian pura dini tegeh. Oh. Oh, cén lian pura tegeh to. Aja. Oh, aluh nak pengingat. Aja, aja, benar. Oh, cén lian pura lengar to. Ah. Aluh pengingat. Meciri. Cén lian adat menyer kepuh. Cén. Oh, lu cenik ini to. Ah. Oh, meciri, lu cenik ini. Dayana liu. Ah. Udah sih, liu dayana payu bisnis. Dalam sikap dan kebijaksanaan klian adat Banjar Makepuh. Oke, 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 oke. Pang sing meyek istri-istri jangan lanang krama banjar. Saja. Belianga saput krama banjar lanang. Saput belianga. Oh, nyana ngerimik belianga taplak meja. Ah. Tetapi sudah dipakai bersama-sama menjadi bagus. Tepuk tangan untuk klian Banjar Makepuh. Oke. Betawang ada pendukung, kita tepuk tangan, saya mendukung, saya tepuk tangan, betawang tuh. Harus ada, bro. Oh, ciri khas tuh. Ciri khas. Apa karena tuh? Ritatkala yadnya majalan. Yadnya majalan. Majalan setiap hari ngayah. Saja. Belianga saput ke Belianga saput. Ya, gampang. Aluh klian. Ah. Bila dari sana sami krama Banjar Makepuh jurusan ke Pura Nangkil, mabaju putih, masaput sané tumbasé ke klian. Saput baru. Gampang. Biar seminggu sing ngumbah nu tetap nganggo. Ah, saja. Tuh. Tuh gampang tuh. Tuh. Oh, iya, betul itu. Ah, bagus, betul. Ada ya, anak gedé? Ah, igis, igis. Ada ya. Kenyir, kenyir lah. Wah. Ini berarti ini dengan dia ngubah. Loh. Oh. Pang sing ulian beli, ulian cenah. Saja beli. Kasép tangkil ring dané Gusti Patih ritatkala jagi tangkil kan. Pamekas jani tangkil ring ida dané Gusti Patih sing kéto ya beli. Bener, bener, bener. Masih ngalang kasép lah jani berjalan beli. Inggih Gusti mamitang lugra, mamitang lugra titiang Gusti Patih. Menawi sampun prasida siaga jagi tedun medal. Macecingak, macecingak ring para panjaké sami driki ring jagat. Terus, terus medal Ratu, titiang sampun siaga nyanggra pamedalan dané Gusti Patih. Oh, dadi. Orang Koreana, Taskara Wanguna. Sayuwakti, Gusti Patih ritatkalaning jagi tedun. Inggih, durus, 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 medal. Palungguh Gusti sampun siaga titiang nyanggra sapamedal. Sayuwakti ring sapamedal Gusti. Dahat mawibawa pisan ing pamedal dané Gusti. Gantiana rusa puri Sang Hyang Sang Dasa Karana Kamra. Ampun prasida ngrangsuk ring sajeroning busana Gusti. Awas, awas, ring Kurabati Puya Cirebas, Karmamuni. Sampun prasida macecingak kadi dané Gusti Patih. Yukti mabener, cerakanku makarawa kumegil ring ing ngalika. Inggih sayuwakti titiang arauh tangkil. Patih. Kang kadi apa-apa rasa ento. Uri sapa penyeran kuwi sira? Tas karo bangun. Wih, Déwa Ratu Beli. Sayuwakti, sayuwakti amok titiang ring prabawan Palungguh Gusti. Ngontian bentara belah ikanang lemah. Uri pemedak kalidané Gusti Patih, sebentar jagaté pertiwi ini godian. Sayuwakti. Iya. Ayo, udah dibayar. Iya, sampun. Inggih, titiang. Titiang. Sedane kono, sedane kono. Cacadem, cacadem, cok dane, cacadem. Mamitang lugra titiang Ratu ring dija rerahin titiang. Onang wek kunang terakang sunu. Pandawa juga. Menawi nakana sumaweka uli sapara mawani ulian. Dot, rerehang dane di Panca Pandawa. Rerehang dane di Panca Pandawa. Cara nyén dane Gusti Patih. Sugra titiang Ratu, sat-sat kadi Sang Werkudara pelemahan angan Palungguh Gusti. Imo sena. Nggih, sayuwakti. Pamatian Pandawa. Nggih. Iya. Oh. Wah, wajah. Nggih, sayuwakti. Sang Werkudara pembalap. Ayo, aku yang kita apa dia muni? Titiang ingkang kesujatiannyane Palungguh Gusti. Inggih, titiang. Oh, kodang Dwarawati. Ora titiang dane Gusti Patih ring Dwarawati. Menawi dane subawe kuri subawe pawan piye sira ing. Janardana. Patih. Oh, sawa. Atiga Betara Kresna anggan Gusti, yen ngelah rika ring Dwarawati. Uri murti. Inggih, saya. Wicaksana. Sayuwakti. Orang yang juga. Wicaksana. Kayu apa yang kita puji-puji? Titiang nénten memuji. Kadén ngajem bagus aji baban siu sing. Wantian tunggil teguh kalawanan wicaksana. Niki sané rereh ngeluruh. Awit pinaka tabang mija ring jagat Kediri, wikan kalawaning teguh punika. Utama juga tekang mulia. Inggih, sayuwakti. Inggih. Olah kena kata wiara bagia. Terus. Kepada ngelawan kuwi sira tiang kaliga. Inggih. Kula. Inggih, Ratu, Ratu. Sayuwakti, sayuwakti, Ratu. Kaliwat bagus, Cai. Tiang lampangan itu. Suba manten. Dereng, Ratu. Boleh. Dereng. Asal suba bénjang lunas ka griya dewasa wau manten. Oke. Iya, terus. Man masih kali Gusti Patih ngantor nganten. Titiang bagian, titiang manut kadi reto. Sida kumegel ring ranten kumadani. Sida anak warga durasa lawan kuncira iku. Bagian titiang dangkil sareng para kadué ring dane ari mangda pura sida rauh kadi. Olah kenapa kuda?